kon tơring păng tôm bôl. Lơ̆m dôm sơnăm âu sơ̆, khul pơm sơnŏng chă wei năng tơdrong sơnêp tơ đe kon pơlei sa đuan kơ̆t pŭng Kon Tum. Du sang tăp pơnôh păng tơdrong bơchang tơnôm hrơ̆m păng tăl pơgơ̆r đe kon pơlei tơnhăk pơm 'lơ̆ng tôm tơdrong bơchang tơiung arih hơpli 'nao tơ đe kon tơring. Tu kiơ kơ tơdrong bơchang khei năr âu sơ̆, anih tơm pơgơ̆r khul bơđôi tơ sa đuan kơ̆t pŭng Kon Tum đei tơguơt păng tơdrong chă pơsram pơnŭk đe kon pơlei, pơsô đe cán bộ đe bơđôi păng khul pơm sơnŏng chă wei năng tơ đe kon tơring. Huang chă ming trong bôk, kôch ming trong thong đak, chă chong pơwa lơ̆m trong, wă tơgŭm đe kon pơlei chă bơ̆ trong bôk 'lơ̆ng. Lực lượng dân quân. Khul pơm sơnŏng chă wei năng tơ đe kon pơlei tu ling chă tru, huang hơpui ming lơ̆m trong bôk, chă 'mui chă kôch lơ̆m trong thong đak. Minh pha noh dơ̆ng tu oei chă tơnôm lơ̆m tơdrong pơm kiơ pơkă tơiung arih hơpli 'nao tơ đe kon pơlei. Lơ̆m 'bang chă yam năng tơdrong sơnêp tơ đe kon tơring kăn hăp tu to đon păng pơm 'lơ̆ng. An ninh và trật tự. Tơnôm sơnŏng păng đe kon pơlei tơiung arih hơpli 'nao. Anih tơm pơgơ̆r khul bơđôi sa tu sang to đon tru tơdrong chă pơsô pơnŭk đe kon pơlei huang pơm kiơ tơdrong chă pơlong lơ̆m bơchang. Hrơ̆m păng đe kon tơring tu đei tơnhăk lơ tơdrong chă pơm tơiung arih hơpli 'nao tơ đe kon pơlei. Tơguơt păng tơdrong chă pơsram gah bơđôi kơ tơdrong chă wei sơnêp tơ đe kon tơring tu pơm 'lơ̆ng tôm tơdrong bơchang chă pơnŭk đe kon pơlei huang pơm kiơ. Tơguơt păng tôm tăl anih bơchang đei sơnŏng bôk chă yam năng tơ đe kon pơlei wă kơjăp tơdrong sơnêp. Thực hiện theo Pơm kiơ trong pơgơ̆r đơ̆ng Đảng ủy, Ủy ban, anih tơm pơgơ̆r khul bơđôi sa tu sang chă tơblang pơđơ̆k tôm tơdrong chă pơkă kơ khul pơm sơnŏng chă wei năng tơdrong sơnêp tơ đe kon pơlei. Tơguơt păng tôm tăl đe kon tơring tu chă kôch ming trong thong đak, chă 'mui ming lơ̆m trong bôk, chong pơwa. Wă tơnôm pơm 'lơ̆ng tơdrong arih tơ đe kon pơlei gơh sơgaih mă loi chat, pơm 'lơ̆ng sơnŏng tơdrong bơchang chă pơjao, chă bôk năng lơ̆m kơmăng, wă kơjăp tơdrong sơnêp tơ đe kon pơlei. Pơm 'lơ̆ng tơdrong wei sơnêp, tơnôm lơ̆m tôm tơdrong bơchang kiơ kơ pơkă tơiung arih hơpli 'nao tơ đe kon pơlei. Khei năr âu sơ̆ Đảng ủy sa đoàn kết tu sang đei trong chă pơgơ̆r khul pơm sơnŏng tơdrong chă wei năng sơnêp tơ đe kon tơring, tơguơt păng tôm tăl đe kon pơlei. Pơm 'lơ̆ng kiơ trong đơ̆ng Đảng, pháp luật đơ̆ng teh đak. Tơdrong chă pơkă tơ đe kon pơlei, tu wă tơiung khul pran kơjăp. Cùng với các lực lượng trong Hrơ̆m păng tôm khul anih bơchang pơm kiơ trong tơiung arih hơpli 'nao tơ đe kon pơlei, sa đoàn kết khei năr âu sơ̆ chă pơtoi pơm 'lơ̆ng kơjăp 19 tơdrong tu sang pơm kơ. Lơ̆m noh tôch tơgăm tơdrong bơchang đơ̆ng khul pơm sơnŏng chă wei năng sơnêp tơ đe kon tơring. Khei năr âu sơ̆ Đảng ủy tu sang đei trong chă pơgơ̆r to đon tru kơ khul tôm bơngai kơjăp lơ̆m tơdrong bơchang kiơ kơ trong chă pơsram lơ̆m rim sơnăm. Bơtho gah chính trị đei đon kơdih kiơ kơ sơnŏng tơdrong bơchang, tơnôm sơnŏng wei sơnêp tơ đe kon tơring. Trật tự xã hội ở địa phương. Dôm tơdrong bơchang tơpă pơyua kơ đe kon pơlei, khul pơm sơnŏng chă wei năng tơ đe kon pơlei tơ sa đoàn kết tu chă tơ'bôh kơdih lơ̆m tôm tơdrong bơchang arih sa tơ đe kon tơring. Tơiung arih hơpli 'nao tơ đe kon pơlei. Tru tang ai sa đoàn kết pŭng Kon Tum tu sang pơm tôm 'lơ̆ng 19 tơdrong chă pơkă.